mis amigas y mis amigos, compañeras y compañeros, ¿cómo estáis? Bienvenidos a un nuevo vídeo de donde voy a colorear un poquito este lindo kawaii, que me gusta mucho este tipo de dibujos. Si eres nuevo por aquí, pues bienvenido al canal. Te invito a que te suscribas, te unas a nosotros, ya cada vez somos más, cosa que me complace satisfactoriamente, ciertamente. Y ya vamos siendo unos poquitos más. Y eso me gusta mucho. Así que te invito a que te suscribas, ya dejes un comentario, un saludo, lo que tú quieras, un buen like, ¿vale? Bueno, este libro voy a dejar el enlace para poder comprarlo en la tienda de Amazon. Es un enlace de afiliado, con lo cual yo hago un pequeño ingreso, recibiría una pequeña comisión, bastante pequeña, pero bueno, pues por la supervivencia del canal, ¿vale? Ya me entendéis. Y también hay de los rotuladores Mangola de 100 piezas, también he dejado un enlace por si os interesa, porque es un producto muy bueno, la verdad. Aquí tengo yo mis rotuladores, mis 100 rotuladores, que ya me conocen, ya estoy casi enamorado de ellos, porque me gustan. Como no conozco mucho el mundo del rotulador, pues habrá algunos mejores, sé bien seguro que sí, pero estos son buenos y son los mejores porque son los míos, son los nuestros. Bien, bueno, pues a ver qué tal se da esto. Vamos a ver cómo empiezo yo aquí. Bueno, pues vamos. Por ejemplo, con este un poquito de verde, porque por aquí veo que hay hojas y tal. Así que pues vamos. Este parece que tiene como bastantes detalles, ¿no? El dibujo que es en general, que tiene muchos detallitos. Y pues bueno, veremos qué tal se nos da, ¿no? Bien. Bueno, un saludo a toda mi buena gente que estáis ahí al otro lado, comentando y dando like y colaborando de alguna manera, ¿verdad? Sois importantes para mí. Sois la leche. A ver. Pues bueno, ya mira que hay otro. Bueno, pues este no sé qué color es, lilac. Bueno, lila será, coño. Vale, lila. Amigos, he hecho otro canal donde voy a leer ahí los libros. Aquí había comentado que iba a hacer lecturas en ASMR. Pero claro, compaginar la lectura con el coloreo pues no es muy complejo, por lo menos para mí en estos momentos. Y pues he decidido hacer otro canal
hay que usar de todo, no solo colores pastel, porque ¿sabéis qué pasa? Que si siempre uso los mismos rotuladores, pues se me van a gastar esos pues pronto. Aunque de esta manera, usando todos un poquito, un día van a estar todos gastados, se van a gastar todos a la vez. Así que bueno, pues esa será la suerte que haya que correr, no lo sé. Pues aquí hay estrellas también, cositas. Aquí me he dejado un poquito ya me vale. No sé, me distraigo tanto. Bueno, igual es muy fuerte, no sé. Bien, bien, bien. A ver. Otro rotulador que tengo a dieta, aquí el light este.
Nos vemos en el siguiente.